Yma yng Nghaergybi fyddai'n dechre'n nhaith y tro 'ma. Yn mynd ar ôl sawl peth sy 'di denu pobol 'ma dros y canrifoedd. Fyddai'n mynd lawr i Roscolyn, yn ne Ynys Cybi, ar ôl straeon hen a newydd, cyn croesi'r dŵr i Ynys Môn, heb gwch. Nawn ni weld su' ma' 'wn yn troi mas. Fel arfer, ni'n meddwl am Gaergybi fel lle i basio drwyddi, ar y ffordd i rywle arall. On' ma' pobol 'di setlo 'ma erioed, ac ma' mynd ar ôl eu hanes nw yn daith yn ei hun. Yn edrych lawr dros y porthladd, ma' eglwys Sant Cybi, sy 'di adeiladu o fewn caer Rhufeinig anarferol iawn. Dim ond tair wal sy 'na. On' y bedwaredd ffin oedd y môr, o'dd yn dod yr holl ffor lan at fyn 'yn. Credwch neu beidio, o'dd yr adfeilion yma'n hen, hyd yn oed pan gyrraeddodd Sant Cybi yma tua'r chweched ganrif. Dyma, medden nhw, oedd gwersyll grŵp o ladron Gwyddelig, wedi'u harwain gan gawr o'r enw Seigiri. Yn ôl bob sôn, cafodd Seigiri 'i ladd mewn brwydyr ffyrnig yn erbyn y Celtiaid, a chorff y cawr 'di gladdu rywle fyn 'yn oddi tanau. Yn ystod gwaith adnewyddu bron i beder can mlynedd yn ôl, ma' sôn bod arch o graig wedi ei darganfod o dan yr eglwys, yn cynnwys sgerbwyd dynol. O'dd e'n sgerbwd mawr. Iawn. Ma' nifer o enwe am yr hen festri 'ma. Un yw Eglwys y Bedd, a'r llall yw Capel Llan y Gwyddel. Falle bod Seigiri a'i griw o Wyddelod 'di bod 'ma wedi'r cyfan.